Benvidos ao asador. Son Enrique e vamos a facer un plato, unha lubina á brasa, especialidade da casa.